Away, my people, e don burst. Judy Austin don finally vex. He said no, enough is enough. He go review how e be say he and Yul Edochie plan against Queen May. Hey! Before we go enter inside this matter, thank you very much for stopping by. Una good morning, afternoon, and evening. Please, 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 if you know say you dey new to this YouTube channel, Ada Universe TV, you never subscribe, quickly smash and hit the button wey e say subscribe. If you already subscribe before, I say thank you. Na God Almighty go bless una for me. But don't forget to dey press the like button and the notification bell so that anytime when I put any program, you dey among the very first wey go see am. Make una follow me, dey share my video, you know, always dey leave your comment for the comment station. Make we roll am, make we enter the matter wey carry us come today. The matter wey bring us here right now na about our popular Nollywood actor wey dey call Yo Yo Yo. E come still concern his baby mama wey dey call Juju Juju, Judy Austin, the Nigerian Nollywood actress. Some of una no dey new to this matter. Some of una fit dey hear the matter for the first time. So that's why sometimes I like to dey break am down for those new people wey just dey join us for the first time. For the old people, make una pardon me. Pardon me if I too dey, you know, keep the video long. Some people say they always dey message me say they no understand how the matter take start. How the matter take start be say our Yo Yo Yo, the Nigerian Nollywood actor, the popular one all of una know. Him get wife and children. He come meet a colleague wey dey call Juju Juju for inside movie location. But the information wey that lady wey dey call Juju Juju husband tell us, say na for school dem for meet. Na not say the story long. So if I come begin dey talk am over and over again, we go dey here. So wetin I wan make you do, if you dey new to this YouTube channel, you no know this story, please scroll back to Ada Universe TV. Step by step, you go understand inside this matter. Okay, please pardon us. So move on quickly to wetin carry us come today. Guys, as all of una know say since 30th of December 2022, our popular Nollywood actor wey dey call Yul Edochie, him dey for Lagos and him dey with him family. And una see the post recently wey he dey post with the family. First one, he post him and his son playing tennis, having fun together. Second one, he post when he go drop him pikin for school. He said he love it when he drop him pikin for school. He love it when the pikin dey make am proud, that he's in love with his daughter. Nobody can break both of them. He experienced how he feel to get that girl, that is very proud to be a father for that him pikin. So now, right now, as me and una dey here so, Yul Edochie is in Lagos with his family. Before Yul Edochie come to Lagos with his family, Yul Edochie with his wife, wey dey call May Queen Edochie, they get small problem before. And the problem wey they get before na because of Judy Austin, his colleague, when e be say him call social media, come announce say him don go pay the girl bride price, and the girl don born for am, and him wife no know anything like that. So him wife find out say him husband don go marry another woman for him back. Probably he dey fear to tell am, or he know say him wife no go accept. So according to Yul Edochie, he say na the biggest mistake wey be say him do for him life, na him be that one, to carry Judy Austin go pay bride price without his family knowing. Na the biggest mistake be that. But him feel say na good thing dey do that time, because him talk am say him wan give him pikin identity. He wan give him pikin name, which is Tadike, wey Judy Austin born for am. Na make am go do that thing wey be say him do without telling anybody, without informing anybody, go pay bride price. While rumor dey tell us say they dey lie, both of them dey lie. There's nothing like bride price within them. They're just lying to make themselves feel better. Because if they think say they deceive us, they're not deceiving us, they're deceiving themselves. Because Yul Edochie, everybody know that Yul Edochie is married with kids, okay? Now, if she, Judy Austin, wey be say he get husband before, in case some of una no know, Judy Austin was once married to Emmanuel Mr. Bassin, a businessman in Onitsha. Na him Judy Austin marry before, okay? So Judy Austin get husband before. Na the husband, na him put am for WAEC, na him pay for WAEC, na him pay for JAMB, na him pay for computer school, na him pay different, different, different money, thousands of naira to make sure say Judy Austin get admission to school. According to the man, say Judy Austin no know anything. So na kind of push, push, dey push am. And if you are pushing somebody to university, you spend a lot of money. So he don spend a lot of money for Judy Austin well well. Okay? So he make us understand say na for school na him Judy Austin for meet Yul Edochie. Shebi una understand that now? So now, Yul Edochie come dey stay for Enugu, according to am. He dey claim to tell him children say him dey work, okay? Say na work related na him dey. Meanwhile, the apartment wey he rent for Judy Austin for Enugu, na there he dey stay with Judy Austin for inside Enugu. So all of us dey know right now say he dey lie, say no be any work na him hold am, na woman na him hold am, na kpekus na him hold am. So as me and I talk so, on the 31st of December, na him Judy Austin do her birthday when she take complete 31 years on the 31st of December. But on the 30th of December, na him Yul Edochie comot go Lagos, go stay with the family. So since that on the 30th of December, wey Yul Edochie comot go Lagos, go stay with the family, he never come back to Lagos since then. So he still dey for Lagos. And all those posts wey be say dey make, Judy Austin dey see am. So Judy Austin dey take am say Yul Edochie don use am, don dump am. He don go stay with the family. Because Judy Austin actually leave her own husband to follow Yul Edochie, which is a very big mistake. We no know whether he no come love the man again or wetin Judy Austin need for that Mr. Bassey is for Mr. Bassey to train for school. I know say some girls be like that. Let's dey say the truth. They no go like man, but because they want the man to train them for school, they go dey for the man house. They wait make they finish. Because their parents no get money to train them, they go wan use man take train theirself. So when the man take dey train them, they go dey pretend say they love the man. After when the man don train them for school finish, they go abandon the man. So that's what online in-laws feel say Judy Austin do to Mr. Bassey. He let Mr. Bassey pay for school, computer school, JAMB, WAEC, and everything when he pay for am. He allow those things to happen. Deep in her, she know say she no love Mr. Bassey. But inside those years, he quick and brought two children for Mr. Bassey. So immediately he meet Yul Edochie for school. Yul Edochie come promise am say he go dey help am for acting. He go put am for inside Nollywood industry. Na so he take follow Yul Edochie, begin give am kpekus. Okay. Now he get two children for Mr. Bassey on the other side. So at the end of the day, he abandon his children, he abandon his husband, carry his children. Then Yul Edochie come rent apartment for am for Enugu, where she dey stay. Inside that apartment, na there Yul Edochie dey stay with her. From there, you go dey visit the family for Lagos. So with that, Judy Austin just feel okay, na me, na Yul Edochie love pass. That's why she dey call herself the apple of Yul Edochie eye. So she believes say na she, na Yul Edochie love pass. So all the old promise wey Yul Edochie give am say, "I will abandon my wife, I will abandon my children," it was working for her because according to the information we use, they say she sabi waka for juju well well. So it was actually working for her before, wey the man dey go dey come up and down. So the man actually based in Enugu, based on his job, because most of this acting and all that they do am for Asaba, Onitsha, and Enugu and all that with Awka inside those eastern side of Nigeria. So e dey easier for Yul Edochie to dey go from there than going from Lagos. So the apartment wey Yul Edochie get, he and Judy Austin come dey stay there. So Judy Austin just believes, okay, na me he love pass, na me dey stay with, na me he wan marry, he no want me. So Judy Austin carry his energy, everything give am, dey help am or whatever. According to her claim, I no dey there. Na wetin Judy Austin dey make us know say na him make Yul Edochie be Yul Edochie today. Say na him support Yul Edochie, na him dey there for Yul Edochie. That is what he is claiming. Okay. So now, right now, as me and una dey talk so, as I tell una before, say Yul Edochie don go back. So now, Judy Austin feel abandoned. Say Yul Edochie don abandon her. He dey always dey post his children. His first daughter, his second, his first son. Dey post his children wey he get with May. Why he don abandon her and Star DK, the son wey he born for am. So she dey think say she go reveal everything wey be say Yul Edochie don plan with am. The evil plan wey dem get for May. But God come pass them because that period when Yul Edochie take dey 247 with Judy Austin, they have a lot of plans before wey be say they plan together how to get rid of May for inside the marriage so that Judy Austin will come back to Lagos and stay on the mansion. So they have a lot of evil plan. They waka different different places, especially Judy Austin. But Yul own na to promise her, say, "Okay, I go do am, I go support you. May we go." But they tried, they work, they did everything they could. Make they take comot May for the road. But God come turn the table around. So Judy Austin dey vex right now say he's going to reveal all those secrets, everything wey be say he and Yul Edochie don plan before, because she's angry now. Say Yul Edochie don finally abandon her to go meet May. So that means all the promise wey Yul Edochie give her, Yul Edochie is not keeping it to his promise, because no be wetin two of them arrange be that. Two of them arrange say he go leave me for her to come to stay in the mansion. He will leave me and the children to be with her. So what she dey expect now be say make Yul Edochie abandon me with the kids to come stay with her, because na she, according to wetin she dey claim or wetin she dey feel, she dey feel say na she Yul Edochie love. Na she be the apple of Yul Edochie eye. Na him be second kidney. Na she dey there, according to his friend. Na she dey there for him. Na him make Yul Edochie, he contributed to his career. That's what she's claiming. But she dey claim am, she no know wetin his first wife contributed to the marriage as well. So the secret wey he say she wan reveal, we still dey wait for am to reveal, because she didn't talk too much on that write-up wey she write. She just say some words there and said she's going to reveal a lot of things. But everybody knows say, okay, now Yul Edochie go know the kind of woman be wey be say Judy Austin be, because May Queen Edochie, she no come out one day say she wan come reveal anything. She didn't come out one day to come and say any bad thing against Yul. That's why people dey call her say this woman is a very nice woman. He don know Yul for 24 years now. They have been married for 18 years. 31st of October 2022, na im complete 18 years of their marriage. Though say they no celebrate am based on this gbas gbos wey dey go on on social media. But May did not ever come out one day, grant an interview with anybody say wan reveal secret of Yul. Of course, she knows a lot of secret of Yul, but she didn't reveal anything. But now wey be say Yul Edochie don go Lagos, go stay with the family, and Judy Austin don see all the posts wey e be say Yul Edochie dey post about the children. That one don dey make her angry. Now she's boiling to reveal everything about Yul Edochie that she knows. Una see how kind of woman wey she be. That's why I dey tell una say you can't compare both of them. The class is not, they are different. If no be May, e no fit be like May. The next one na counterfeit. And I dey see online in-laws, they write and they say Yul Edochie should return Judy Austin to the rightful owner, husband, which is Mr. Bassey, because the way they treated Mr. Bassey is bad. Information reach my house say Mr. Bassey have moved on, he has married. Because the time wey they waste time, they chase Judy Austin, they beg her to come back and all that. She no come back, she no listen. The man have moved on. So what we go advise Yul Edochie to do is to go and collect the bride price or tell them to return the bride price that he pay on top of Judy Austin head, if na true that if he actually paid. Because some rumor dey say na lie, two of them dey deceive themselves, he no pay. So my people, make I leave una for here. We are still waiting for more of the thing that she wan talk, because she don let us know say na she contribute for Yul Edochie life. Na im make Yul Edochie dey where she dey today. So Yul Edochie cannot just abandon her that easily, that she will not take it. She say she will not going to take it. And a lot of people dey fear say she can do anything, she can do undo. So people is kind of scared, say, okay, Yul Edochie, this is a very delicate time. You want to build your family, how are you going to do the other woman on the other side? You need to sort her out as well, because she's there waiting for you, so you go soon come back. My people, this matter is getting tougher, it's getting longer, and e go burst very soon. E go do burst like, e go burst like bad. So I'll leave una, I'll keep una updated. I'll let una know wetin dey play for my next video. Thank you guys and God bless you.